en las arenas ardientes de Canaán, donde los vientos del desierto soplaban historias antiguas y las montañas cargaban secretos de generaciones. Dos nombres se pronunciarían con un eco eterno: Ruth y Raquel, sus vidas, aunque separadas por líneas genealógicas y tiempos distintos, se entrelazan en el corazón de los relatos más conmovedores del Antiguo Testamento, mostrando que el amor, a pesar de las fronteras, las leyes y los límites culturales, siempre encuentra un camino. Esta es la historia de dos mujeres marcadas por la devoción, la espera y los imposibles. Raquel vivía en Harán, una ciudad antigua, ubicada en la región de Mesopotamia, donde las casas eran de adobe y los techos planos servían como lugares de descanso bajo la luz de las estrellas. Su vestimenta consistía en largas túnicas de lino, teñidas con pigmentos naturales en azules profundos y rojos terrosos. Un velo ligero cubría su cabello oscuro, decorado con pequeñas monedas de plata que tintineaban al ritmo de sus pasos. Era hija de Labán, un hombre astuto y negociante, cuya reputación cruzaba las fronteras tribales. Fue junto al pozo, en uno de aquellos días en que el sol acariciaba con fuerza los hombros, que Jacob la vio por primera vez. El polvo se alzaba bajo las sandalias, y el murmullo de las mujeres llenaba el aire con cotilleos cotidianos. Ella guiaba a las ovejas, sin imaginar que el joven extranjero que se acercaba sería su destino. Jacob, huyendo de la furia de su hermano Esaú, había llegado a la ciudad buscando refugio. Al verla, el tiempo se detuvo, y en ese instante, como si el universo se inclinara para observar, nació un amor que desafiaría a la tradición. Pero el camino hacia ella no fue fácil. Labán, astuto como zorro, pactó con Jacob 7 años de trabajo por la mano de Raquel, y al cabo de esos años, la noche de bodas no trajo la dicha esperada. Fue Lea, la hermana mayor quien yacía en la tienda nupcial, cubierta por los velos de la costumbre y el engaño. Jacob, traicionado, tuvo que trabajar otros 7 años por la mujer que amaba, pero el corazón de Raquel ya estaba atado al suyo, y durante esos largos años de espera, su amor se mantuvo intacto, creciendo en los silencios y en las miradas robadas bajo el cielo de Mesopotamia. Mientras tanto, siglos después, y a cientos de kilómetros hacia el sur, en las tierras de Moab, una región de colinas onduladas, campos de cebada y pueblos construidos con piedra volcánica, una joven llamada Rute vivía su propio drama. Vestida con una túnica sencilla y cinturón de cuero trenzado, Ruth era moabita, hija de un pueblo tradicionalmente rechazado por Israel. Su piel bronceada por el sol y sus ojos negros, como la obsidiana, reflejaban una fuerza que iba más allá de la superficie. Su historia comenzó con un matrimonio entre culturas. Se casó con un hombre hebreo, hijo de Elimelech y Noemí, quienes habían emigrado a Moab huyendo de una gran hambruna en Belén de Judá. Durante unos pocos años, Ruth conoció la dicha del amor, pero también la amargura de la muerte. Su esposo falleció, y con él también los sueños de una vida plena. En medio del duelo, Noemí decidió regresar a Belén. Ruth, a pesar de ser extranjera, pronunció una de las declaraciones de lealtad más impactantes de la Biblia. En donde tú vayas, yo iré; donde tú vivas, yo viviré. Tu pueblo será mi pueblo, y tu Dios, mi Dios. Fue así como cruzó las fronteras de su tierra natal, para adentrarse en un pueblo que la miraría con desconfianza. A su llegada a Belén, la vida no fue fácil. Las calles eran estrechas, las casas de piedra caliza desprendían calor, y las miradas curiosas la seguían con juicio. Para sobrevivir, Ruth recogía espigas en los campos durante la cosecha. Fue allí donde conocía a Buz, un hombre noble, pariente del fallecido esposo de Ruth y dueño de los campos donde ella trabajaba. Buz, de barba espesa y ojos bondadosos, la observaba desde lejos. Su ropaje, manto de lana tejido a mano, denotaba su estatus, pero también su humildad. Cada gesto de Buz, una palabra amable, un puñado extra de grano, una sombra para descansar, iba construyendo un puente entre sus mundos. Ruth, valiente, siguió las instrucciones de Noemí para acercarse a él. Se lavó, se perfumó con aceites de mirra y, vestida con su mejor túnica, se presentó ante Buz
una noche de trilla, cubriendo sus pies como símbolo de petición y humildad. Fue un acto de audacia, de vulnerabilidad. Booz no la rechazó. Admiró su lealtad, su fortaleza, su decisión de abandonar todo por un vínculo que apenas comenzaba a nacer. Sin embargo, había otro pariente más cercano con derecho a redimirla. El corazón de Ruth se aferró a la esperanza mientras las decisiones se tejían en los portones de la ciudad. Como Raquel esperó a Jacob, Ruth esperó a Booz. Ambas mujeres compartían más que una historia de amor. Compartían la lucha contra las estructuras de su época, contra los silencios impuestos, contra las decisiones tomadas por otros. Sus historias, separadas por siglos, reflejan la misma verdad. El amor verdadero muchas veces no sigue líneas rectas, pero en su complejidad haya profundidad. Este es solo el principio de una historia que atraviesa genealogías, desafía imperios y permanece escrita no solo en las escrituras, sino en el corazón de quienes creen en la fuerza transformadora del amor. El sol ardía sobre las colinas de Moab cuando Ruth se despidió por última vez de la tumba de Malón, su esposo, con un velo de lino crudo cubriéndole el cabello y un manto color ocre que dejaba ver sus pies descalzos. Ruth no era más que una viuda joven en tierra extranjera. A su lado, Noemí, marchita por la edad y el dolor, apenas se mantenía en pie. Aún así, en su corazón ardía una llama nueva, a la determinación de regresar a Belén, tierra de trigo, promesas rotas y recuerdos antiguos. La travesía de Moab a Judea tomó más de una semana. Caminaban al amanecer y descansaban bajo las palmas al mediodía. Ruth llevaba a cuestas más que provisiones, arrastraba el peso del rechazo. Sabía que en Belén la mirarían como extranjera, como impura, pero nada podía detenerla. No después de haber dicho las palabras que el cielo pareció grabar en piedra: tu pueblo será mi pueblo, tu Dios será mi Dios. Belén era un mosaico de casas de barro, rodeadas de trigales dorados y olivos antiguos. A su llegada, las mujeres murmuraban al ver a Noemí, ahora demacrada, acompañada por una moabita. Pero Ruth bajaba la cabeza con dignidad, vestida con una túnica sencilla de lana oscura, recogida por una faja de cáñamo. Sus ojos reflejaban la firmeza de quien no busca compasión, sino trabajo. Fue en el campo de Booz donde la historia tomó su rumbo. Booz, pariente lejano de Elimelech, esposo difunto de Noemí, era un hombre justo, rico y sabio. Su manto era de lino azul, y su barba, entrecanosa, le daba un aire de nobleza. Desde el primer momento que vio a Ruth recoger espigas tras los segadores, hubo en su mirada algo más que curiosidad. Había respeto en admiración. La historia entre Ruth y Booz se tejió con silencios largos, actos discretos y una cortesía que florecía en tierra seca. Él instruyó a sus criados para que dejaran caer más espigas a propósito. Ella le agradecía con una inclinación leve, sin levantar la mirada. Durante semanas se repetía el ritual del campo en Ruth, recogiendo, Booz, observando, pero fue Noemí quien, conocedora de las leyes del levirato y del parentesco, instó a Ruth a dar un paso más. En una noche de cosecha, mientras Booz dormía, bajo el cielo estrellado, junto al grano apilado, Ruth no llevaba joyas ni perfumes, solo un ungüento de mirra y su túnica limpia. Descubrió sus pies y se acostó a su lado en señal de humildad, como dictaba la costumbre. Cuando Booz despertó, el corazón de ambos ya se reconocía. ¿Quién eres?, preguntó él, sorprendido. Soy Ruth, tu sierva. Extiende el borde de tu manto sobre mí, pues eres pariente redentor. Aquel acto selló no solo una petición de protección, sino un pacto sagrado. Booz, conmovido por su nobleza, prometió cumplir con la ley si el otro pariente más cercano declinaba. En un acto público ante los ancianos, aquel pariente cedió su derecho, y Booz tomó a Ruth como esposa. La boda fue sencilla, pero sagrada. Las mujeres de Belén tejieron coronas de mirto y albahaca, y Ruth lucía una túnica blanca con bordados en rojo, color de la vida y la sangre. El vino corría, el pan se partía, y en cada bendición se sentía la restauración de Noemí.
ahora abuela en esperanza. De aquella unión nació Bet padre de Isaí, abuelo de David. Así, de una mujer extranjera, de una historia tejida en la pérdida, nació una línea real que llegaría hasta el Mesías. Y mientras la historia de Ruth se tejía en Belén, más al norte, en Harán, el corazón de Raquel vivía su propio laberinto de amor. Raquel era hija de Labán, y su belleza era como el agua que corre por los jardines colgantes de Babilonia, serena, pero irresistible. Vestía túnicas finas perfumadas con resina y mirra, y su velo de lino egipcio caía grácil sobre los hombros. Pastora de ovejas, su andar era ligero, y su sonrisa, el amanecer, para Jacob. Allí, entre la piedra del brocal y los rebaños, nació un amor que desafiaría promesas, engaños y años de espera. Jacob trabajó 7 años por su mano, y fueron, según él, como días, por el amor que le tenía. Pero Labán, astuto, le entregó a Lía, la hermana, Mayo, la noche de bodas. Jacob se sintió traicionado, pero aceptó trabajar otros 7 años por Raquel. Así, durante 14 años, Jacob sirvió con manos heridas y espalda encorvada, soñando con una mujer que le era prometida pero siempre distante. Raquel, por su parte, también sufría. Sabía que era amada, pero que su vientre seguía estéril mientras su hermana paría uno tras otro los hijos de Jacob. Ella lloraba en silencio junto al pozo, deseando que su amor se completara con una maternidad que parecía negársele. Fue entonces cuando Dios la escuchó. Dio a luz a José, el hijo amado de Jacob, el mismo que sería vendido por sus hermanos y elevado en Egipto. Más tarde, dio a luz a Benjamín, pero en ese parto, su vida se apagó. Raquel fue enterrada en el camino a Efrata, no en la cueva de los patriarcas. Su tumba se convirtió en símbolo de dolor y esperanza. Jeremías profetizó sobre su llanto. Raquel llora por sus hijos, porque ya no están. Y así, su amor por Jacob trascendió la vida, la muerte y las generaciones. Las historias de Ruth y Raquel no son solo relatos antiguos, son faros para quienes han amado en la dificultad, para quienes han luchado contra el destino. En ellas viven las raíces del rey David y por ende del Mesías. 2 mujeres, una extranjera y una estéril, ambas portadoras de la promesa. Y así concluye el segundo módulo de esta historia bíblica de amor imposible, lleno de vestigios arqueológicos, emociones crudas y una línea sagrada que aún hoy resuena en la fe de millones. La luna brillaba como un sello de plata sobre las colinas de Moablut, con los pies descalzos sobre la tierra, aún tibia del día. Observaba el horizonte donde la sombra de Belén se fundía con el cielo oscuro. Su vida en esta nueva tierra no era fácil. El acento extraño en su voz, sus costumbres diferentes, su piel ligeramente más tostada por el sol del desierto. Todo en ella la delataba como extranjera, pero su alma estaba anclada en una promesa: tu pueblo será mi pueblo, y tu Dios será mi Dios. Naomi la había acogido como a una hija, aunque las dos compartían Osil en Seul das Viúvas. A casa em Belém era humilde, construída com pedra calcária e telhado de palha prensada. No interior, havia um forno de barro, uma prateleira com 2 rolos de papiro e uma arca onde Naomi guardava objetos da juventude. Ruth passava os dias recolhendo espigas nos campos de Boaz, um parente distante do falecido Elimeleque. Boaz era um homem respeitado, justo nos negócios e generoso com os necessitados. Sua túnica de lã marrom sempre exalava o perfume do campo, e os homens o saudavam com reverência. Tinha olhos claros e expressão marcada por anos de sol e responsabilidade. Quando avistou Ruth pela primeira vez, inclinada entre os feixes de cevada, ele não viu apenas uma moabita, viu um espírito fiel, uma mulher de coragem, que havia deixado tudo por amor e lealdade. Quem é essa jovem que colhe entre as moças? Perguntou a um dos capatazes. É Ruth, a moabita que voltou com Naomi da terra de Moabe, respondeu o homem. Naquela tarde, Boaz fez algo incomum. Aproximou-se de Ruth com gentileza
e lhe ofereceu água e alimento. Os dela, castanhos, como tâmaras maduras, o fitaram com surpresa e humildade. Ela se curvou e disse: Por que encontrei graça aos teus olhos, sendo eu estrangeira? Boaz não respondeu de imediato, apenas sorriu e disse: Porque ouvi tudo o que fizeste por tua sogra. Que o Senhor te recompense. Naomi, atenta aos sinais, percebeu algo mais profundo naquele encontro. Ela era astuta e sabia que, segundo a lei dos leviratos, Boaz poderia resgatar a herança de Elimeleque e desposar Ruth, mantendo viva a linhagem da família. E assim, numa noite em que o campo era embalado pelo som dos ventos e o aroma do trigo recém-ceifado, Ruth seguiu o conselho da sogra. Foi até a eira, onde Boaz dormia após a festa da colheita, e deitou-se aos pés dele. A tradição era clara: deitar-se aos pés de um homem era um pedido de redenção, de proteção, era um gesto de humildade e esperança. Boaz acordou no meio da noite e, ao ver Ruth, estremeceu. Quem és tu? Sussurrou. Sou Ruth, tua serva menos, disse ela com voz firme. Estende sobre mim tua capa, porque eis resgatador. O silêncio entre eles foi como um véu suspenso pelo destino. Boaz respirou fundo, como quem decide entre a prudência e o risco do coração. Bendita sejas. Farei por ti tudo o que disseres. Mas havia um obstáculo. Outro parente, mais próximo, tinha prioridade na linhagem. Naomi, ao saber disso, não se desesperou. Olhou para Ruth com ternura e disse: Espera, filha. Este homem não descansará enquanto não resolver isso. Enquanto isso, nas terras de Arã, a jovem Raquel enfrentava um amor igualmente complexo. Jacó, o forasteiro que trabalhava nos poços de seu pai Labão, tornara-se o sol que iluminava seus dias. Ele era destemido, com cabelos escuros como a noite e mãos calejadas pelas viagens. Raquel, sempre envolta em túnicas de linho tingidas com o azul do índigo, encantava os pastores com sua doçura e firmeza. Sua irmã, Laia, porém, era quem vivia nas sombras, tímida, com olhos ternos, mas de pouco brio. E a tradição ditava que a filha mais velha deveria se casar antes da mais nova. Jacó pediu a mão de Raquel, trabalharia 7 anos por ela, e assim foi. 7 anos de espera, de olhares roubados nos campos, de encontros ao entardecer junto aos rebanhos. Mas, na noite do casamento, Labão trocou as irmãs. Deu-lhe a Jacó, cobrindo seu rosto com véus espessos. Quando Jacó descobriu, sentiu-se traído. Mas Raquel sangrou em silêncio. Ele me ama, mas agora carrega outra mulher. No leito sussurrou a si mesma, sentada à beira do poço onde os camelos se saciavam. Jacó prometeu-lhe mais 7 anos, e ela aceitou. Mas entre eles, sempre haveria um muro de convenções, de nomes, de véus impostos por um pai manipulador. Ambas, Ruth e Raquel, viviam em tempos de homens, mas dentro delas, pulsavam corações que ousavam amar, além das fronteiras. Enquanto uma esperava a decisão de um conselho em Belém, a outra lutava contra o tempo, a rivalidade e o destino escrito pelas mãos de seu pai. A noite em Belém foi longa. Boaz, no dia seguinte, convocou os anciãos à porta da cidade, uma estrutura de pedra calcária, onde os negócios eram selados diante de testemunhas. Com voz firme, apresentou sua intenção. O outro resgatador recusou, temendo comprometer sua herança. Assim, diante de todos, Boaz tirou sua sandália e a entregou ao homem, menos um gesto simbólico que selava o acordo. Hoje vocês são testemunhas de que redimo tudo o que foi de Elimeleque, declarou. E então, com honra, tomou Ruth por esposa. Mas esse não foi um final comum, porque daquele amor nasceu Obed, pai de Jessé, avô do rei Davi, um dos ancestrais do próprio Messias. A história de Raquel, porém, seguiria por outros vales. Ela se tornaria mãe de José, aquele que salvaria seu povo do Egito, mas pagaria um preço alto. A dor do ciúme e a espera silenciosa, e o parto que lhe roubaria a vida ao dar à luz Benjamim, em uma estrada poeirenta de Efrata. El polvo de la carretera hacia Efrata se mezclaba con el rojo pálido del amanecer. Las piedras del camino aún conservaban el frío de la noche, y los sonidos del despertar
eran apenas susurros en el paisaje. En ese silencio, Raquel viajaba con los ojos cerrados, acunando entre sus brazos la promesa viva de un nuevo hijo. Jacobo, a su lado, sujetaba las riendas del asno con manos tensas. Había en su rostro la mezcla de esperanza y miedo que solo conocen los hombres que aman más de lo que la vida puede permitir. Raquel no había tenido una existencia fácil. Desde que aceptó esperar los 7 años, y luego los otros 7, su corazón conoció la fidelidad como pocas mujeres la vivieron. Ella, que había sido testigo del amor desviado a su hermana, aprendió a amar entre los silencios, entre los días de espera, entre los partos ajenos que llenaban las tiendas de hijos que no eran suyos. Su corazón era vasto como las llanuras de Canaán, pero también frágil, como las vasijas de barro que las mujeres moldeaban con fuego. El parto comenzó al mediodía, mientras la caravana se detenía bajo una higuera cercana a Bethel. Las comadronas improvisaron un lecho con telas de lino, y las criadas perfumaron el ambiente con resina de mirra para espantar los malos augurios. Raquel gritó una vez, luego otra. Su cuerpo, aunque marcado por la nobleza, se quebraba por dentro como un cántaro agrietado. Y fue allí, entre la sangre y el dolor, que vio por última vez el rostro del hombre al que amó sin condiciones. Su mano buscó la de Jacobián, y con un hilo de voz, murmuró, llámalo Benani, hijo de mi dolor. Pero Jacob, con los ojos húmedos, sabiendo que no soportaría ese recuerdo cada vez que lo nombrara, le cambió el nombre por Benjamín. Hijo de mi diestra, el más amado, el más protegido. Raquel fue enterrada en el camino, no en la cueva familiar de Macpela como Sara o Rebeca, sino bajo un montículo de piedras, cerca de Belén. Jacob levantó allí una estela de basalto negro, con inscripciones que hablaban de amor, pérdida y eternidad. Años más tarde, aún lloraría en ese lugar. Y siglos después, los hijos de Israel repetirían, Raquel llora por sus hijos y no quiere ser consolada. Mientras tanto, en Belén, Rute tejía su propia historia. Su vida con Buz era serena, pero no exenta de desafíos. Ser esposa del hombre más respetado del pueblo no le ahorró las miradas de recelo, ni las habladurías en los pozos de agua. La moabita, murmuraban, no importaba cuánto trabajara, cuán fiel fuera, ni siquiera que de su vientre naciera la semilla del linaje real. Siempre sería extranjera. Pero Rute no se quebró. Con dulzura, enseñó a su hijo Obed las palabras antiguas del pueblo de Israel, lo educó en el respeto a la Torá, lo crió entre las parábolas de los ancianos y las historias de redención que su suegra, Noemí, relataba cada atardecer, junto al horno donde se cocía el pan sin levadura. Obed crecería fuerte, justo, con la sabiduría de un hijo del desierto y la ternura de una madre que lo amó con toda su alma. En él, la sangre de Moab se fundía con la fe de Israel. Y fue este hijo quien sería padre de Isaí, abuelo del joven pastor David, aquel que vencería a gigantes y escribiría los salmos que cruzarían milenios. Ruth, con sus manos callosas de espigar, sería así la bisabuela del rey más amado de toda la escritura. Y aunque su nombre no brillara en los salones del palacio, Dios la inscribiría para siempre en la genealogía del Mesías. Mientras tanto, el recuerdo de Raquel no moría. En cada rincón de la historia de Israel, su nombre se susurraba en las oraciones de las mujeres estériles, en los lamentos de las madres que perdían a sus hijos, en las canciones que los pastores cantaban al caer la noche. Su tumba se convertiría en sitio de peregrinación, donde generaciones dejarían piedras como ofrendas de respeto y esperanza. Y aunque sus cuerpos fueron sepultados a kilómetros de distancia, ambas mujeres compartieron algo más poderoso que la sangre o la tierra: el coraje de amar contra toda lógica, la decisión de mantenerse fieles a lo que sentían aun cuando el mundo les exigía resignación. Rute desafió los límites culturales, Raquel desafió las leyes de la conveniencia. Ambas escribieron con sus vidas una poesía de entrega que ni los siglos ni los imperios pudieron borrar. Sus historias, entretejidas con hilos invisibles, formaban parte del tapiz divino que conducía, paso a paso, hacia la redención final. Y así, con el paso del tiempo,
El pueblo de Israel recordaría a estas dos mujeres no solo por su belleza o por su descendencia, sino por la fuerza silenciosa que poseían. Mujeres de alma férrea, de corazón indomable, amaron en secreto, lucharon en silencio y vencieron en el corazón de quienes aprendieron de ellas que el verdadero amor no siempre es el más fácil, pero sí el más eterno. Las noches en Belén se hacían más frías con el paso de los años. El viento bajaba de las colinas con un silbido largo, como si la tierra misma contara sus antiguos secretos. En una de esas noches, bajo un cielo henchido de estrellas, Ruth caminaba descalza por los campos donde había recogido espigas tantos años atrás. Ya no era la joven moabita despreciada, sino la matriarca de una casa poderosa, aunque ella misma seguía vistiendo con la humildad de sus orígenes, túnica sencilla de lino crudo, cabello recogido con una trenza trenzada con hilo púrpura, símbolo de nobleza en su pueblo natal. Buz, su esposo, ya dormía, y su hijo Obed también, pero algo en su alma la llamaba a recordar, a repasar, no solo lo que había vivido, sino lo que había transformado. Su historia no fue solo de amor entre dos personas, fue un amor que cambió destinos, que forjó una línea sanguínea, que alcanzaría tronos, pero que naciera de campos humildes, decisiones valientes y promesas silenciosas. Caminó hasta el olivo más viejo, el que los ancianos decían que había sido plantado por Caleb. Allí se sentó y sacó un pequeño pergamino doblado, protegido en una bolsa de cuero. Era una carta escrita por Noemi anos antes de morir. Palavras de gratidão, de reconhecimento y sobre todo, de amor. Mi hija, decía el pergamino, tú no entraste en nuestra familia como extranjera, sino como élite. Tus pasos fueron guiados, tu dolor fue fértil. A ti, que perdiste tanto, te fue dado todo. Tu nombre, Rute, resonará más allá de lo que puedas imaginar, porque tú, más que muchas, supiste amar con fidelidad. Lágrimas silenciosas humedecieron el pergamino, y fue ahí, bajo las ramas retorcidas de aquel árbol milenario, que Ruth comprendió que no había amor imposible cuando el alma decide amar más allá del juicio del mundo. Su vida no fue una coincidencia, fue un plan divino disfrazado de tragedia. Mientras tanto, lejos de Ali, en un punto del camino entre Jerusalén y Belén, una madre lloraba, no en carne, pero sí en espíritu. Raquel, cuyo nombre aún se susurraba en la penumbra del santuario, era invocada por mujeres que, como ella, habían amado y perdido. La tradición decía que sus lágrimas seguían brotando y que su voz, aunque apagada, llegaba al cielo. Raquel no vivió para ver el futuro de su hijo Benjamín, ni el destino de su pueblo, pero su legado persistió en cada tribu, en cada nombre inscrito en los pergaminos sagrados. Fue Raquel la que inspiró a generaciones a no rendirse ante el desamor, a no callar la esperanza cuando todo parecía oscuro. Y fue por eso que siglos más tarde, cuando el Mesías naciera en la misma tierra donde ambas mujeres habían llorado y amado, sus nombres fueron susurrados en las sinagogas y en las casas humildes como símbolo de mujeres que dijeron sí a lo que parecía imposible. Rute, con su linaje, preparó el terreno. Raquel, con su dolor, lo regó con lágrimas, y en ese delicado entrelazamiento de destinos, el cielo tocó la tierra. Las escrituras, siempre sabias, no incluyeron estos relatos solo por genealogía, los incluyeron como faros, para que cada alma, herida por amores que el mundo no comprende, encuentre consuelo en estas historias antiguas, para que los corazones cansados recuerden que a veces las batallas más silenciosas son las que edifican los imperios del alma. Al final de sus vidas, ni Rute ni Raquel tuvieron coronas de oro, pero sus nombres fueron inscritos donde las coronas no alcanzan, en el corazón de Dios. Y eso es amor eterno.